Kurat, mis trikke sa seal kõrval teed, kurat, kaad vahepeal maa all ära raiis. Kurat, ma nagu sukelduks vaata. What the fuck? See just mõrsus. No kurat, vaata. Ma olen nii higine, et ma libisin ära lihtsalt oihjal. Mis asja, mis? Kule. Mendid reageerivad ka. Jaa, ma anonüümse ema selle nüüd. Allika käes küsisid. Kuidas sa küsid, kui su käed on kinni? Ei ole, mul on käed lahti. Tal ei ole käed kinni, jah. Ta hoiab mu peast, ta hoiab mu headlockis, come on. Oho. Kuule, lükkake minema ja võtku uuesti korra, jah. Ootu, ma võtan. Lükkake minema, võtku uuesti, näed. Ja ärge väga liigutage, siis see on nagu õige sõjab. Nagu nii on põhem. Oh, seiske siia nurkadesse niimoodi. Üks ühele poole, teine teisele. Ausa. Palju aega on? Mis see? Neli sotada sõit sekund. Siin ta ei prindida kõndida või? Ma arvan küll, jah. Proovi. Väga võrati ei jõuda. Pärast ka põradalt. Kui midagi teete, siis ma asem pantvangida kuuli pähe. On aru saadav või? Tule välja, võt välja tule. Mis kuredi välja? Mis kuredi välja, kui nüüd mehite? No, tule. Ei. Meil on kaks pantvangid, ei ava mingi tuld, kui te kuredi kinga ei taha saada. Kurat, ühel on, üks on palju arvutimänge seal mänginud, Kämo kostüümis. Kurat, appi! Ma loodan, et see püstol su käes lahti ei lähe. Eriti pädevad politseinikud. Peaks mainima jah, isegi läbi. Isegi ei proovi meid päästa. Palju aega on. Välja! Välja! Saage välja! Ei. Kurat. Kurat, ma kardan. Ilma särgita, sa soovid välja tulla ju. Ei. Ma ei saa ju, kurat. Ja tõmmata tagasi mõlemad kõik. Läbirääkimise. Rahu. Mis läbirääkimise? Siia tulnud läbirääkimise pidama ka teised asjad. Mis kuredi välja me tuleme? Nii pädevad politseinikud, et ma arvan, et meie veel autsed. Väga halvad politseinikud on teil, siin ma vaatan. Oota korra. Kõik vaikust. Nii, rääkki, mis on teie soov? Siil ei taha näha. Te läheksid. Siil ei taha näha ja rohkem pole mitte midagi või? Nii, see on ühe pantvangi eest ju. No nii, mis teise pantvangi eest on? Ma ei taha auto ees mitte midagi näha. Olukord on. Selge. Võimõtteliselt siile ja siis tead, auto ees ei ole mitte midagi. Kõigi ma ei tea, miks te neid autonumbri märkede ära ei eemaldanud, aga tead, noh. Mul on puls täitsa laes. Aidake. Ma ei saa aidata siin hetkel, kui... Ma kurv... Auadel seal aega läheb veel sest, et... Väga kahju! Auadel veel läheb seal sest, et... Täpselt ei tea, me veel mõtleme. Mõtleme? Me ei osustame, jah. Eks me ootame? Politsei lukku kohta päris ilusti pii. Mis asja see oled söön? Siit tunde. Mis seeni sa söönd oled? Kurat, ma ei tea, mis kuradil seal poes sain. Palju aega on? 295. Võib-olla. Ma räägin mendi riik, aga keegi meid ära päästa ei suuda.
kuradi mendid raisk, ma ütlen. Ta oleks üle maha pandud. Aga auto ees on ikka mingi pask. Mingid tolgused ronnivad ma auto peal ka ju. On ju. Ma loodan, et ma hirmust püksi ei tee. Ootan ma ka tulla. Kui nüüd aus olla, siis ma ei võtta kii. Tormiljad. Aia, miks sa lõid nüüd? Ma lükkasin. Politseinikud aidake, mul on tunne, et nad muutuvad vägivaldseteks võrsti. 10 versus 4 või? Parem alluge nende provokatsioonidele. Teid on kaks, mitu teid seal sees on, teate röövleid? Üks kuni mitu. Ja palju pantvange on? Üks kuni mitu. Pantvangide arvu palun ütelge, see on teat kohustatud, kui ma ei eksi. On kohustatud, tooge mulle need kohustused välja palun. Ei no nagu reaalselt, kui te ei ütle pantvangide arvu meile, siis nagu... Sa ju näed pantvangide arvu. Sa ju näed praktiliselt, aitid see ka või? Pantvang, äkki ta on autos veel üks pantvang, kus me saame sellest kindlalt. Ma ei tea, mine vaata autosse, kui tahad, jah. Vaatame järgi. Ega mingi autos ei ole. Mul on kahtlane tunne, et meil on väga ebapädavad politseinikud siin. Ei, ainult üks on hea. Ei, kaks tükki on hea, et see on. Ülejäänd on halvad. Mingi amateerid. Annab tunda. See on küll mingi reaalne amateer, jah. Üks te... Kus juksed tööle saavad midagi? Ma kõik täna suht fail on see siin. Kas sul väsis käsi ära või? Jaa. Jaa, jaa. Noh, kuidas olukord on? 140. Natukene veel tead. Umbes niigi, noh, 2 minti. Ma loodan, et politseinikud ei tulista meid, muidu me võime viga saada. Oota, ma võtan see venna kohe uuesti. Oota, ma võtan see uuesti. Ossa kurat, ma kardan. Oh! Mida siin toimus just? Appi! Mendid lasevad üksteist. Ma loodan, et nad me... Ossa jumal! Mis sa siis on? Täiesti merises! Mis saab samad tõrid, jah? Mul on kurat tunne, et nad hakkavad meile siin peale maksma. Mida fucki? Aga see vend on üksi, miks me lihtsalt teile maha elase? Kas meil läks auto katki praegu või? Ei ole, ei ole. Mul on tunne, et rift läks. Mul on ka tunne. Meidi autol lähevad riftid. Praegu. Kildu või? Appi! Oh! Miks sa ta maha olen siin? Oh my god! Ma tahtsin kirjutada, aga sa ei hakkanud kirjutama. Oh my god. Oh, vii minema ta. Kui näeb, siis meil on perses ju. Virtuad. Vii minema ta, kule ta. Vaata, äkki sa saad talle siipi harju teha. No, mis toimi? Oh, kus kohad siin mendid on? Oh, palju aega on? See läbi just. Ah, lol, mendid lasid oma raha ükstest. Tavai, me tuleme välja, on selge. Me tuleme välja, need on selge. Mendid surdud, või? Just see peale, 2 tükki on siin. Appi! Jäta see maha, pantvang jäta maha. Jaa. Nii. Ah! Oh, oota! Ah, nii. Tõmba vägelesse siit ära. Oh, türa, me soovime! Mida? Need olid siilid. Juhtus. Siilid, jah. Siilid, jah.
Tormid piidrid nahku. Kari hohmoone. Noh. Täiesti peruses lihtsalt. Oota, oota, mul on mõte. Pantvang tuleb, auto tuleb minu ukse juurde. Ei, meil on ju... Lihtsalt. Oh, kas sina oled mehaanik või? Ei ole. Oh, tule välja. Tule sina pantvang. Ei saa maha tulla, ta ei lase mind maha ju. Pantvang, tule maha. Ta ei lase maha mind ju, saad saru. Mingi broken. Ah. Tavahi, kuule, tee auto korda. Tee auto korda, sa oled mehaanik, istu autos sest tee korda. No, 140 tonni tasku. Kus, mis moodi ma teen selle korda? Tule autost välja, siis võid F6-te. Kuule, valits ära uhkust ära, siis mul oli... Tule autost välja. 200 tonni taskus. Ära, see mingi hui ja prämedalt. Sul on rihm peal, võta B-ga välja, tule. Mul on rihm maas ju. No tule maas. Punane peab olema. Kõik on nii vittus lihtsalt, et tule välja siit. Nälja teed. Mille? Ennem. Noh, said. Ah, kus ta kadus? Ah, noh, mine tee korda nüüd. Ma olen siin. Tee korda. On korras või? Ei ole. Oi, bläk. Labis siinid maas. Mis sa teine sa võid? Täiesti pärusus. Ma loodan, et kopterid saab pina otsa arsti. Ma lasin ma alla selle kopteri. Noh, korra see. See kopter on. Noh, teed korda kohe. Ah, Tim, ta veel on. Korras. Ta veel on läpa. Ma istun, oota. Istuge teie. Hüppake peal. Tuled sinna taas. Ma pean sisse istuma. Minu teisa ka. Jumala pohku eppa taha. Mul ei tule jälle... Toi, anna kaasi. Ma loodan, et ma välja ei tele siit autost. Oh, veits fail driving ei ole või? Vaata seda auto, et tõras on 6x6 debiilik oled. See läheb igas kohas tüle. See on tõra 12 vedu, okei 6 vedu. Nagu sa võid 4. Sa võid 4 kviuga siin sõita juba. Ah, okei. Nagu sa ei tohi mingi madala autoga, aga vaata, siin ei lähe põhi vastugi. Aga ma ei saa mitte mingit raha selle pangarööve eest. Kiven kõni alla. See vend on surnud nüüd ju. On ju. Mis juhtus? Ei, ma olen annanud noo spiritust. Oota. Kes see matsu pani? Asa, võits, mis juhtus? Lüüta, et auto tuleb ka välja. Kuule, pane tulekustu. Kuule, mis ta nimi veel üldse? Jah. Ma ei tea. Aga tehke nalja, kes ta oli? Ma ei tea. See oli see. Tristan. Aga mis ta Steam'i nimi on? Ma ära käin. Fiso. Oota. Ütleme nii, et kõik tundub. 10-10 ole. Ta kaja. Toi! Juppe peale! Ma kuredi auto läks külje peale. Auto läks külje peale, ma lendisin välja. Õnne jälle! Hüppa peale, kurat! Võtke sülle keegid, aga ma... Ei, mul on turva veel peale, kui mis nime ma. Jää seisma! Kõige keegi vennam, võtan värisse! Oi, plee!